Интаса Сӧветлӧн депутатъяс донъялӧны карса подрядчиклысь уджсӧ. Йӧзкостса бюджет подулын найӧ видзӧдлісны лӧсьӧдӧм верандаяс. Запланировано. Та могысь видзисны 1 миллион шайт. Бур, мый миянлысь кӧсйӧм кыліс республика да сетіс та могысь сьӧм. Сідз артмис дзоньтавны челядьлысь веранда. Ӧні найӧ весиг зэрегӧн вермасны коллявны прӧст кад ывлаын. Татчӧ ветлӧ 264 кага, гожӧмнас рябинушка оз топкысь. Дзоньтасян уджъяс эз дзугны челядьлысь детсадйын олӧмсӧ. Детский сад работает летом, конечно, ребята есть здесь, они уже начали гулять, потому что... Челядь волывлӧны нин татчӧ, кызвын уджыс вӧчӧма, дасьлуныс 80 прӧчент. Колис лӧсьӧдны стенъяс да сувтӧдны лабичьяс, но ныв-зон вайисны нин татчӧ чачаяс. Сетісны та могысь 940 сюрс шайт, нӧшта 130 сюрс артмис видзтыны аукцион дырйи. Та вӧсна артмис дзоньтавны вевтсӧ кык стрӧйбалысь. Сделали крышу павильонов. Лӧсьӧдім вевт да джоджсӧ, дзоньталам пытшкӧссӧ, сувтӧдам лабичьяс. Ставсӧ вӧчис карса подрядчик. Уджалӧ ӧдйӧн. Ставсӧ кӧсйӧ помавны август 31-ӧд лунӧдз. Сейчас подрядчик уже выполнил часть работ. Кызвын уджсӧ подрядчик вӧчис нин, вевт, джодж дась нин. Чайта да, челядьлы кажитчас выльмӧдӧм верандаыс. «Рябинушка» детсад тшӧкыда шедӧдӧ вермӧм йӧзкостса бюджетын. 22-ӧд воын та уджтас сертиыс тані дзоньталісны бассейн.